Nḍfer-d ikufan d lxir, newwi-ten-id akken ad ten-nefreq yid-wen, ay atmaten d tisetmatin, azul merra fell-awen. Nessaram d akkenni, makken nuɣ tanumi, yal tadwilt akkagi nettawi-d ajdid, nettawi-d amaynut, axaṭer s ṭṭaɛa akk d wannuz zdat-wen, nkeččem-d ɣer yixxamen-nwen i wakken ad nemyuṭṭafet afus deg ufus i wakken ad neddut deg ubrid n leslak, ad nessiwḍet ɣer tudert, tudert yelhan, taẓidant, tin yesɛan azal zdat n Sidi Ṛebbi ɛlayen bab igenwan. Kamal akk d Urezqi, aql-iken yid-neɣ, azul fell-awen ula d kenwi. Azul, i dima. Ihi, makken nuɣ tanumi di yal tadwilt akkagi, nettawi-d, yeɛni, nouveau thème, nettawi-d asentel akka d ajdid, sujet d ajdid, ɣef uɣef nettmeslay. Ihi kan, ayagi i wakken ad nelḥu, i wakken ad navansi ɣer zdat, axaṭer win ur nleḥḥu ara ɣer zdat, ar deffir i yettuɣal. Ihi, makken nenna-d, ass-agi, ad nemmeslayet, ad d-nawit awal ɣef wayen iɛnan awal n Sidi Ṛebbi, yeɛni akked umasiḥi, neɣ amasiḥi, lɛalaqa-ines akked wawal n Sidi Ṛebbi. Twejdem? Newjed, oui. Arezqi, amasiḥi, d acu-yas-t wawal n Sidi Ṛebbi? D acu i s-yettili di tudert-ines? Awal n Ṛebbi, d netta i d lmakla n ṛṛuḥ umasiḥi. Ma yella mebla awal n Sidi Ṛebbi, ur yezmir ara ad iɛic umasiḥi. Yezmer ad k-yini akka d amasiḥi nekkini, lameɛna ma yella ur yeqqar ara awal n Sidi Ṛebbi, ur yeẓri ara d acu d-yuran, ur yeẓri ara amek i yella wawal-agi, akken i s-d-iɣenna walbeɛḍ ad yamen. Ad itteddu akken yufa, mačči akken yebɣa, akka i k-yeqqar Dda Lmulud. Donc, ma nuɣal-d akkagi, leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, ass-agi, nekni lukan mačči d leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi i neqqar, ahat aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-iṛuḥen, ur neẓri ara ansa ad d-neddem tikti-nneɣ, neɣ ansa ad d-neddem leqrar-nneɣ. Sidi Ṛebbi ass-agi yefka-d ttawil d ameqqran, ulac amkan, ulac lluɣa, ulac agdud ur isellen ara, ur yeɣrin ara akka awal n Sidi Ṛebbi s lluɣa-ines d tyemmat-ines. Ula d nekkni iṣaḥ-aneɣ-d, justement, neqqar awal n Sidi Ṛebbi, awal n Sidi Ṛebbi ɛlayen, win n tidet, s wawal-agi n tmaziɣt, wakken ad t-nefhem kter. Yefka-d aussi ttawil, ama d tikasiḍin, ama d les CD, les DVD, aṭas n leḥwayeǧ i d-yefka akkagi, i wakken ad nsel ula d nekkni s lexbar-agi n lxir, u ad namen, wass-agi aql-aɣ d ilelliyen, di lferḥ i nella, nettkemmil akkagi kan ar zdat. Mi d-tbedreḍ DVD, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ imeddukal-nneɣ, wid i ɣ-d-ismeḥsisen, win yebɣan DVD n lfilm n Lmasiḥ, ad t-id-yessuter kan, nekkni ad s-t-id-nceggeɛ. Ad nkemmel awal, ad d-uɣaleɣ arma d Kamal. Ad ak-iniɣ, Kamal, asmi akkenni cciṭan ijerreb Sidna Ɛisa deg uneẓruf, yebɣa ad as-d-iger ccek di la confiance-ines akked Sidi Ṛebbi, di lɛalaqa-ines akked Sidi Ṛebbi. Asmi i s-yenna, amer i wedɣaɣ-agi ad yuɣal d aɣrum, d acu i t-iǧaweb Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Justement, aǧaweb i t-iǧaweb Sidna Ɛisa Lmasiḥ, uqbel ad d-iniɣ d acu kan i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bɣiɣ ad d-zziɣ akka ciṭuḥ bac ad d-nessefhem. Ihi, nekkni yellan ass-agi d imasiḥiyen, tura mi d-nehder akkagi ɣef les relations neɣ assaɣen i yellan gar umasiḥi d tira n Sidi Ṛebbi, ilaq ad nẓer belli kullec yebna ɣef tira i d-yenna Sidi Ṛebbi. Xaṭer tikwal, nekkni s umdan yezmer ad yekcem zzux, ad sxedmeɣ l'intelligence-inu neɣ ad sxedmeɣ tamussni-inu mgal tiswiɛin iweɛren neɣ contre tiswiɛin iweɛren. Nwali Sidna Ɛisa Lmasiḥ d acu s-yenna. D ṣṣeḥ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nwala belli yesker-d wid yemmuten, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kkes-d lmuɛǧiza ur yexdim ara. Nekk cukkeɣ lukan s-yehwi, ad s-yini uɣrum-nni, s imsiwḍen, ad s-yini uɣal d aɣrum, abba Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad t-id-yerr. Lameɛna yenna-as Sidna Ɛisa Lmasiḥ, c'est-à-dire awal i d-yenna, yenna-yaɣ-t-id bac nekkni ad aɣ-d-isselmed, bac akken ad nefhem, bac diɣen ma deg cciṭan ijerreb Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef umeslay-agi-nni, yegra-d ass-agi, c'est une leçon i nekkni. Ihi, yenna-yas Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas yura-d d akken bnadem ur yettɛic ara kan s uɣrum, meɛna ad iɛic s wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, ad nwali dagini, nekkni ass-agini d imasiḥiyen, ahat nezmer ad neɣli di la situation neɣ di tegnit-agi am Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akkagi beɛda imasiḥiyen d islan, ad s-iniɣ belli a wen-d-iniɣ, a wen-t-id-iniɣ, kra umasiḥi ara d-ɛeddin di teswiɛt iweɛren, mmekti-d d acu s-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amdan ur yettɛic ara kan deg uɣrum. Init-as akkagini, xaṭer cciṭan ad ak-tt-id-yini akkagini, xaṭer ma d agli yenna-tt-id cciṭan ass-nni i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ass-agi cukkeɣ belli ad asen-tt-id-iɛawed i imasiḥiyen. Bɣiɣ Tebɣiḍ wacu ad d-iniḍ a Rezqi? Ruḥ. Bɣiɣ ad d-kemmleɣ, ad nwali belli awal n Sidi Ṛebbi, seg wasmi bɣiɣ ad d-hedreɣ di Sidna Ɛisa ar dagi, xaṭer ma ɛeddaɣ ar deffir, belli ur tteffɣeɣ ara. Ad nwali belli di lqern amezwaru, i s-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ani ssiwḍet lexbar n lxir, ameslay, xaṭer lexbar n lxir daɣen yettwasawaḍ s umeslay. Ma k-d-iniɣ, ma nebcer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nettbeccer s umeslay. Ihi nwali belli ameslay, neɣ la parole de Dieu teffeɣ akk ɣef leǧnas kamel di lqern ar lqern, imasiḥiyen wa ihedder i wa. Awal d awal, neḥṣa s tezmert n wawal, le pouvoir de la langue, neɣ le pouvoir de la parole plutôt. Donc, ulamma d awal akkagi, awal n wemdan, n wergaz neɣ n tmeṭṭut, yesɛa tazmert. Donc, la parole est créatrice. Awal ixelleq. Yessufuɣ-d, yessebdaɛ-d, et tout ça. Donc, lukan ulac awal, ur nezmir ara nxeddem les recherches, nxeddem, ur nezmir ara nili nekkni yakan, déjà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, ihi, Sidi Ṛebbi, tazwara, d acu i yexdem bac ixleq-d kulci? Yenna-d lḥaǧa tella. Di tazwara n ddunit akk, asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi igenwan d lqaɛa, asmi d-ixleq amdan, asmi d-ixleq iṭij, asmi d-ixleq irkelli iɣersiwen, asmi d-ixleq akk yal lḥaǧa akka ttwalint wallen ass-agi akked wayen ur ttwalint ara aussi, ad d-yini kan lḥaǧa ad tili, yenna-yak iṭij ad yili, iṭij yella-d. Igenni ad yili, igenni yella-d. Twalaḍ amek? Donc, tazmert n wawal ass-agi tesɛa azal d ameqqran, tesɛa tazmert dɣa s yiman-is, awal yesɛa tazmert meqqren bac kan ad d-ixleq yis wemdan. Ini-d kan awal, ad d-yeḍru. Dimi neqqar-d nekkni akkaki, axir ur nesfalat ara i wayen n diri, wakken ur d-iḍerru ara, axaṭer d tazmert n wawal-nneɣ i izemren ad d-tawi annect-agi. Awi-d kan ad nesfilet i wayen yelhan i wakken ad d-iḍru. Wama nuɣal, ma bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tikti-nni tamezwarut, asteqsi-nni amezwaru, d acu-t wawal i umasiḥi ass-agi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ awal-agi neqqar akkagi, la Bible, i s-neqqar akka, tira iqedsen, ama d lɛahd aqdim neɣ d lɛahd ajdid, d tabrat n Sidi Ṛebbi i wemdan, i wemdan yellan di lqaɛa. D yis ad naf akk ttarix amek d-yebda Sidi Ṛebbi, meḥsub ur yesɛi ara beddu, ɛla kulli ḥal, il est éternel, lameɛna amek d-tebda ddunit, amek d-tebda ddunit, amek i d-yewwi Sidi Ṛebbi agdud-is alammi d ass-agi, amek nuɣal d imasiḥiyen, amek d-yusa Lmasiḥ, amek, d acu mazal, même ayen d-iteddun ar zdat daɣen yettwakteb, kullec yettwakteb di tebrat-agi i d-yura Sidi Ṛebbi i wemdan. Awi-d kan amdan ad tt-iqbel akkagi, xaṭer nekkini zik, asmi uqbel ad fiansiɣ, neɣ uqbel ad zewǧeɣ s yiman-iw, ma yi-d-taru teḥbibt-iw, neɣ la fiancée-iw, mais surtout la fiancée-iw, ma yi-d-taru tabrat, ttesdeɣ-tt ar ɣur-i, ttmuquleɣ-tt, qqareɣ, ttɛawadeɣ, qqareɣ, ttɛawadeɣ. Ẓriɣ d acu d-tenna, mi ttɛawadeɣ-as-d mkul tikkelt s lferḥ i qqareɣ, s leḥmala, yettaɛǧab-iyi lḥal. Ass-agi Sidi Ṛebbi aussi yura-aneɣ-d tabrat, ilaq ad t-nḥemmel, ilaq ad nḥemmel awal-is, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ daɣen ttruḥunt, ur neqqar ara, nettɛeddi-asent kan akkagi, nfehhem-itent ɛla ḥsab-nneɣ, lameɛna ass-agi daɣen Sidi Ṛebbi yerna-aneɣ-d ṛṛuḥ-is i wakken ma neqqar awal-is, ad t-nɣar s Ṛṛuḥ Lqudus i wakken ad t-nefhem, axaṭer d netta i d tidet, d awal-agi i d tidet, ad ɣ-yawi deg ubrid iṣeḥḥan. Donc, c'est la parole personnifiée. Donc, d awal, lameɛna deffir n wawal-nni anwa yellan? D Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Bab-is. Non, awal di tebrat-nni, acu d-tettaṭṭafeḍ akkenni, c'est-à-dire d tawriqt. Ah, meḥsub ma ak-d-yaru walbeɛḍ akken, par exemple, tabrat. Voilà. Et bien sûr, nekk ur ttmuquleɣ ara tawriqt-nni, tawriqt-nni d tawerqet, tzemreḍ ad tt-tcerrgeḍ, tzemreḍ ad tt-tesserɣeḍ, ad tt-tḍeggreḍ, ad tt-tesselxseḍ s waman et tout. Mais ttwaliɣ win akken tt-id-iceggɛen. D'ailleurs, nekk ma ṭṭfeɣ, par exemple, tura teṭṭfeḍ tafaṭurt, la poste neɣ d acu, ad muqleɣ d ṣṣeḥ d acu d-imerkan, acḥal, la facture, par exemple. La facture n trisiti, ad muqleɣ acḥal i d-teffeɣ la facture-nni, acḥal consommiɣ, mais ẓriɣ d anwa i tt-id-iceggɛen. Ẓriɣ, ma la facture n trisiti, ur s-qqareɣ ara waki d la facture, ṣḥab aman i tt-id-iceggɛen, neɣ d lḥaǧa i d-uɣeɣ, neɣ, tfehmeḍ amek? Ad tmuqleḍ, kečč teẓriḍ imir-nni kan, teẓriḍ anwa i tt-id-iceggɛen. Donc, ttmudduɣ azal akteṛ i win tt-id-iceggɛen wala ayen akken yellan akken ukessar. Mais awal n Sidi Ṛebbi, ad s-nefk azal. Axaṭer d awal i yella, d lewṣayat, ad s-nefk azal, axaṭer d netta i d-iheddṛen s ttawil akken. Mi teṭṭfeḍ tabrat, mačči d tawriqt-nni i d-iheddṛen, lameɛna d la personne-nni, d lɛebd-nni. Iheddeṛ-iyi-d s twerqet-nni. Voilà. Ayen i d-iheddeṛ, insex di lkaɣeḍ. Donc, tumneḍ a Kamal belli Ma teṭṭfeḍ la Bible gar ifassen-ik, d Sidi Ṛebbi i k-d-yettmeslayen neɣ i k-d-iheddren? Umneɣ d Sidi Ṛebbi i d-yettmeslayen, xaṭer yura-d belli kulci, kra n wayen yellan, même tnaf di Lɛehd Ajdid, belli di tazwara yella d awal. Awal yella akked Ṛebbi, awal akked Ṛebbi, kulci yettwaxleq-d s wawal. Donc, kra i nettwali akka, ixleq-d Sidi, meɛna Sidi Ṛebbi yenna-d, et kulci leḥwayeǧ ttwaxelqent-d. Bɣiɣ kan ad d-ḥkuɣ akka yiwet teqsiṭ, lxaṭer cfiɣ tmarki-yi. Alors, tella yiwet teqcict, twala yiwen uqcic yeɣli ɣer lqaɛa. Aqcic-nni meskin akken kan i yeɣli ɣer lqaɛa, yettɛeggiḍ, akken kan d-yekker yeṭṭef deg uqerruy-is, yettɛeggiḍ, ay abuh lmumnin, iqerḥ-iyi uqerruy-iw, yejreḥ-d uqerruy-iw. Dɣa truḥ teqcict-nni ɣur-s, tenna-as a weldi, tenna-as ur k-yuɣ wara. Tenna-as d ṣṣeḥ ur yuɣ wara, tenna-as ur k-yuɣ wara, isusem. Dɣa texzer, texzer, tenna-as awah, tenna-as la, tenna-as aqerruy-ik, tenna-as, tenna-as yečča-tt tiyita, après ikemmel yettɛeggiḍ, ay raḥent, ay aqerruy-iw, tečča-yi tiyita. Donc, anwa-t belli lɛebd xas tikwal ad yehlek, ad s-tiniḍ ur k-yuɣ wara, ba, tzemreḍ ad s-tefkeḍ lkuraj bac, tfehmeḍ neɣ? Donc, s wawal tzemreḍ ad tencourageḍ yiwen, s wawal tzemreḍ ad tdécourageḍ yiwen. Alors, bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwet n tseddart dagini di Lɛehd Aqdim, di Tuffɣa, ur ɣliṭeɣ ara di leḥsab-iw. Lɛehd Aqdim, akkin-ik d aqdim. Neɣ d aqdim lɛehd akkin-ik. Vraiment, waqila. S leɛqel kan, ad t-id-tafeḍ a Kamal, ah? Kini bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ s awal, Karim. Kamal, plutôt, mi d-yenna di tazwara yella win yellan d awal, yettwakteb-d di Linǧil n Yuḥenna, deg ixef amezwaru, yenna-k di tazwara yella win yellan d awal n Ṛebbi. Yella akked Ṛebbi, d netta i d Ṛebbi. Si tazwara yella akked Ṛebbi, kullec yettwaxleq-d yis. Deg wayen merra yettwaxelqen, ulac ayen ur d-nekki ara seg-s. Deg-s i tella tudert, tudert-agi tella d tafat n yemdanen, tafat tettbeǧǧiǧ di ṭṭlam, meɛna ṭṭlam ur tt-iqbil ara, yeɛni imdanen ur t-qbilen ara. Wagi ihedder-d ɣef Sidna Ɛisa s yiman-is yellan d awal, axaṭer nekkni mi d-nenna Sidi Ṛebbi ixleq-d igenwan d lqaɛa, kullec ixleq-it-id s wawal-is. Yiwwas, ambeɛd mi telḥa ddunit, iddem-d awal-nni-ines akkenni, awal-is, yerra-t i tɛebbuḍt n Meryem, yuɣal-d d Ɛisa Lmasiḥ d lǧetta, iṭṭef akka lǧetta. Illa di tazwara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči 20 n leqrun-agi i d-yusa, yusa-d uqbel ad d-texleq ddunit. Iqqar-as i Abṛaham, uqbel ad tiliḍ, nekkini déjà lliɣ. Yakan lliɣ. Ass-agi nettɣili nekkni Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d melmi kan, yusa-d ar tmurt n wat Isṛayil, d ambeɛd yuli s igenwan. Netta tuɣ lḥal yella d awal n Sidi Ṛebbi, yusa-d ṣṣifa n wemdan ar daki. Ad k-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ. Tura ufiɣ-d, lxaṭer xelḍent-iyi laqal gar tewraq. Ɛawneɣ-k-id cwiya. Très bien, maɛlic. Donc, bɣiɣ ad d-ɣreɣ azal n wawal, d acu-t. Ihi, Sidi Ṛebbi yenna-d i Musa, aru imeslayen-agi, xaṭer ɣef imeslayen-agi i d-iffɣen seg imi-w, i ibedd leɛqed i xedmeɣ gar-i yid-k akked ugdud n wat Isṛayil. Musa yeqqim dinna, netta d Sidi Ṛebbi, 40 wussan d 40 wuḍan. Ur ičči aɣrum, ur iswi aman. Sidi Ṛebbi yura ɣef teblaḍin n uẓru imeslayen n leɛqed, yeɛni 10 lumuṛ. Donc, ad nwali belli Sidi Ṛebbi isbedd leɛqed. 10 lumuṛ-agi, les 10 commandements. Qqaren-asen s tṛumit les 10 commandements. Donc, ad nwali Sidi Ṛebbi déjà leɛqed i yesbedd gar-aneɣ yid-s, isbedd awal-is. Ihi, nekkni s imasiḥiyen, zemreɣ ad d-metleɣ leɛqed-agi d-isbedd-agi Sidi Ṛebbi, neɣ imeslayen-agi i d-isbedd-agi Sidi Ṛebbi, amzun akken i nekkni neqqar ccɣel les piquets, ça veut dire anda i neqqen. Nekkni s imasiḥiyen neqqen ar wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, amasiḥi ara d-inin nekkini ur ḥwaǧeɣ ad ɣreɣ la Bible, nekkini la Bible xas ur tt-ɣriɣ ara, maɛlic, ilaq ad nẓer belli amrar-nni i t-icudden akkenni gar-as d Sidi Ṛebbi yettwakkes. Donc, d ayen yesɛan azal, xaṭer ḥaca anda i teqqneḍ, ḥaca anda i teqqneḍ, c'est-à-dire d win ara yuɣalen d amɛellem-ik. Nekkni, ma deg neqqen ar wawal, isem-is ar tira, xaṭer parce que Sidi Ṛebbi d netta i ɣ-t-id-yennan. Arezqi, mi ara yili keččini d amasiḥi, teqqareḍ akka awal n Ṛebbi, dɣa teɣriḍ awal n Ṛebbi si twerqet tamezwarut alamma d tawerqet taneggarut, tekfiḍ s leqraya, dɣa d ayen ad terreḍ di rrif, neɣ amek? Awal-agi d awal yeddren. Mačči d lḥaǧa i zemreɣ ad t-ɣreɣ, ad t-id-bduɣ si la première page alamma d la dernière page, ad t-kkseɣ ad t-rreɣ ṭṭerf. Mačči d aṛuman, mačči d aǧernan, wakken ad t-ḍeggreɣ. D awal yeddren, yal ass ihedder-aneɣ-d Sidi Ṛebbi deg-s. Acḥal tikkal i ɣriɣ akka kra n leḥwayeǧ, kra n tseddarin akka deg wawal n Sidi Ṛebbi, Tamezwarut ur t-fehmeɣ ara, t-ǧǧiɣ akkin ad uɣaleɣ ɣer ṭṭerf ar ɣur-s, ki ẓriɣ belli ɣriɣ-t, parce que sɛiɣ ixfawen, sɛiɣ tiseddarin, les références akken i s-neqqar. Ad uɣaleɣ ɣer ṭṭerf, ad uɣaleɣ ass nniḍen ad ɣreɣ. Yiwwas kan daɣen ad ɛawdeɣ ad ɣreɣ, ad d-ɣliɣ akked tseddart-nni, ad ɛawdeɣ ad t-ɣreɣ. Ad afeɣ yesɛa lmeɛna meqqer, d ameqqran am akken Ṛebbi ihḍer-iyi-d ass-nni s umeslay-nni, s uversi-nni, alors que ɣriɣ-t umayen neɣ 3 yyam ar deffir, ur t-fhimeɣ ara, neɣ ur yi-tuci ara, ass-nni ay tuci. Acḥal tikkal daɣen kif kif, ad bɣuɣ akkagi ad ẓalleɣ, neɣ ad bɣuɣ ad ddmeɣ la Bible-iw ad ɣreɣ, ad yili sɛiɣ aɣbel, neɣ sɛiɣ akkagi kra iqelqen, ad ddmeɣ kan akka la Bible, tikwal akka ad ldiɣ kan akka yiwet ar tlemmast, mačči par hasard, ad ldiɣ kan akka, ad d-ɣreɣ lḥaǧa kan, ama ufiɣ Sidi Ṛebbi ay d-ihedder s tseddart-nni. Dɣa imir-nni ay d-yuɣal lferḥ. Ay d-yuɣal lferḥ, ay d-yuɣal lehna, ad ferḥeɣ irkelli meḥsub akka i d-yeɛǧeb lḥal, ay d-ifk Sidi Ṛebbi afud ɛla ḥsab n wawal-is, imir-nni ad t-cekkreɣ, ad t-ḥemdeɣ, s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mbeɛd ad sen-iniɣ i watmaten-iw neɣ ad sen-iniɣ i tmeṭṭut-iw, ass-agi Sidi Ṛebbi ihḍer-iyi-d, ad d-inin d acu i k-d-ihḍer akka, melmi kan ur sliɣ ara, s-iniɣ ur tesliḍ ara, ihḍer-iyi-d s wawal-is, s tebrat-nni i d-iceggeɛ akken. Voilà. D'ailleurs, ttwaliɣ rapidement amek beddleɣ, amek ferḥeɣ irkelli, d lḥaǧa i d-yettaken afud. Ass kamel nekkini ferḥeɣ, heddreɣ-ten, neɣ ttunkurajiɣ wiyaḍ yis, mačči d lḥaǧa i zemreɣ ad ikeffu ara i lebda. Lukan i k-d-iniɣ, lukan ahat i t-ɣran medden imezwura, ɣran-t, kfan-t, sersen-t ar ṭṭerf, ass-agi nekkni ur t-neqqar ara. Yenna-d Kamal Lina d akken awal neɣ la Bible, awal n Ṛebbi, d lmakla n ṛṛuḥ. Acḥal n tikkal i ntett aɣrum i tfekka-nneɣ neɣ i lǧetta-nneɣ, d wamek daɣen i ilaq ad nexdem imi isem-is, awal n Sidi Ṛebbi d lmakla n ṛṛuḥ. Ma ilaq ad nsett yal ass awal n Sidi Ṛebbi, neɣ ad nečč kan alamma dayen neɣra-tt-id si twerqet tamenzut arma d taneggarut, umbeɛd ad neḥbes učči. Ilaq ad nẓer belli lukan ad neṭṭef la Bible ad tt-neḥseb seg wasmi, si Genèse, d tektabt tamezwarut alamma d tektabt taneggarut, llant 66 tektabin di la Bible. Lukan ḥebset deg yal awal, nezmer ad nesɛeddi 3 snin n leqraya. Ɣef yiwen wawal nezmer d iseggasen n leqraya. Ihi awal n Sidi Ṛebbi i d-yuran akka beɛda di la Bible, yeɣleb lebḥer, yeɣleb lebḥur. Fehmeḍ neɣ mačči d kra i nezmer ad t-nissin deg yiwwas. Donc, amasiḥi, seg wasmi ara d-ilal, alma d asmi ara yemmet, ad yelmed deg wawal n Sidi Ṛebbi. Xaṭer akken tebɣuḍ tessneḍ awal n Sidi Ṛebbi, ur t-tessineḍ ara. Tellement lqayet. Nekkini ad k-d-iniɣ, aql-i 13 n sna-agi tura i yumneɣ, ɣriɣ la Bible, beɛda Nouveau Testament, ama d Lɛehd Aqdim, ɣɣareɣ-t dima, ttafeɣ-t dima, qqazeɣ-d. Teqqareḍ, tettɛawadeḍ. Qqareɣ, ttɛawadeɣ dima, amzun akken ulac, c'est-à-dire, ur tesɛi ara lqaɛ. Awal n Sidi Ṛebbi ur tesɛi lqaɛ. Kra teqqazeḍ ur tessaweḍ ara akk. D'ailleurs, alma d asmi ara naweḍ s igenni ara nẓer kullec. Alors, awal n Sidi Ṛebbi, zemreɣ ad t-id-cabḥeɣ, amasiḥi i yeɣɣaren awal n Sidi Ṛebbi, zemreɣ ad t-id-cabḥeɣ ɣer ujeǧǧig, ajeǧǧig ma d agla teswayeḍ, ad d-ifk lwerq, ad d-ifk, amek ad d-tiniḍ, ad iǧuǧeg, ad d-ifk ccbaḥa-ines. Diɣ netta, zemreɣ ad d-iniɣ aman-akini, ccɣel n wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi ma yella ɣef umdan, amdan-nni ad iǧuǧeg. Lmeɛna-s, dima ad ixemmem-ines ad rsin di Sidi Ṛebbi. Dima kra n wayen ara yexdem, dima ad d-yerr Sidi Ṛebbi d gar wallen-is. U nẓer belli kra n wayen ṭṭfen di Sidi Ṛebbi Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi akked Ɛisa Lmasiḥ, d win ur yettɣaren ara. C'est-à-dire d win ad d-ifken lfakya. Ihi, akken nwalit agdud n Isṛayil, Sidi Ṛebbi, 40 n lesna di ṣṣeḥra sen-d-yettak tamanna. Agdud n Isṛayil, wiss d acu ara ččen 40 n lesna di ṣṣeḥra. Sidi Ṛebbi yettak-asen-d tamanna. Tamanna-yagi-ni mačči d lḥaǧa i ɣzen neɣ amek ad d-niniḍ kerzen bac ssufɣen-tt-id di lqaɛa, d Ṛebbi sen-tt-id-yettaken deg yigenni. Ihi, nekkni teɣli-d am nnda i qqaren. Teɣli-d am nnda, qqaren-as tettemcabi, même ccɣel ṛṛuz i tettemcabi. Ihi, nekkni, ayagi zemreɣ ad d-niniḍ d ayen i d-yettaken, d ayen i d-yettmettilen ayen i d-itteddun. Nekkni, tamanna, ass-agi-ni, d Ɛisa Lmasiḥ neɣ d awal i ɣ-id-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i nɣar yal ass, aql-aɣ bac i nedder. Donc, i wakken ad tili tudert n ṛṛuḥ, ilaq ad tili lmakla n wawal n Sidi Ṛebbi. Akkagi. Am akken i ilaq bac ad tili lmakla n tfekka, ilaq ad tili lmakla n weɣrum. Akkagi. Ad tili ṣṣeḥḥa n tfekka, ilaq ad tili lmakla n weɣrum. Ila wanda awal n Sidi Ṛebbi yettmettil-d aussi, dɣa awal-agi, iqqar-ak awal am uyefki. surtout le Nouveau Testament, neqqar-d irkelli am uyefki, yeɛni llufan ma d-ilal akkenni, ma ur s-tefkiḍ ara ayefki ad ittess ayefki, ur yettimɣur ara. Tfehmeḍ? Mbeɛd ad d-yaweḍ ad yimɣur, ad yesɛu uglan, ad yuɣal ad itett leɛdes, ad itett llubyan, ad itett akka lḥaǧa-agi yeqwan akkagi. Donc, nekkni s imasiḥiyen, ma yella nettess ayefki-nneɣ, ma ad d-tlaleḍ akken kan di Lmasiḥ, meḥsub tkonvertiḍ d ajdid, ad tkumaṣiḍ ad teqqareḍ akka ixef ixef, taseddart taseddart, am akken ad tettesseḍ ayefki, labud ad tettimɣureḍ cwiya cwiya, ad tissineḍ surtout ma tettkemmileḍ teṭṭebbiqeḍ awal-nni, xaṭer mačči daɣen ad t-neqqar kan am lḥaǧa kan, lexbar kan, akka kan nsell yis, lameɛna ad nkemmel ad t-nṭebbeq, Sidi Ṛebbi mi ara aɣ-d-ibarek, tudert-nneɣ ad tennerni, ad timɣur. Llan kra imasiḥiyen akkagi, ad d-iniɣ d imɣaren di liman. Plusieurs, acḥal n tikkal akkagi, nesteqsay-iten, ad s-tiniḍ yiwen akkagi, acḥal n tikkelt i teɣriḍ la Bible? Ad k-yini tellement ɣriɣ-tt aṭas n tikkal, armi ur cfiɣ ara acḥal n tikkal. Kini, wa kini 30, wa kini 40, wa kini 50, wa kini ahat 60 iberdan, u mazal ay yeqqar. Ad testeqsiḍ, kini alamma d ddqiqa taneggarut n tudert-iw, nekkini ad qqareɣ deg wawal n Sidi Ṛebbi. Xaṭer awal n Sidi Ṛebbi mačči d taktubt, mačči d aǧernan, mačči, c'est pas un livre d'histoire neɣ un livre akkagi usɛeddi n lweqt. Mais d amezruy yeɛnan Sidi Ṛebbi akked ugdud-is. Oui, c'est-à-dire, mačči d lḥaǧa usɛeddi n lweqt akkagi, mačči d asɛeddi ad tesɛeddiḍ lweqt, tfehmeḍ? Bɣiɣ daɣen ad d-metleɣ wigi, awal n Sidi Ṛebbi, ad t-id-metleɣ, nwala ass-agi di ddunit belli qwant, par exemple, qwant les accidents. Yiwen ad inehheṛ, yexdem l'accident. Imagine-d kan, higi, imagine-d, isem-is, anehhaṛ n lkar, deg yiḍ, ileḥḥu mebɣir les phares, d acu ara yexdem? Ad yemmet netta, widak i yeddan yid-s ad mmten akkit. Ɛlaxaṭer ur yettwali ara. I diɣ netta di ddunit-agi, higi, xaṭer s wallen-nneɣ tikwal ur nezmir ara nwali, ur nezmir ara nwali, ur neẓri ara d acu ad d-iḍrun azekka. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, di ddunit-agi, madam ileḥḥu yiwen, tlaq-as la parole de Dieu, neɣ awal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi, am tafat, i ma tekcem akkenni ɣer uxxam. Tafat, i ma tceɛleḍ, i ma tkecmeḍ s axxam-ik, ad tceɛleḍ l'interrupteur, ad d-tefk akk tafat, kulci yeḍwa, kulci ad twaliḍ, c'est-à-dire, bnadem ad iẓer anda ara isers aqjir-is, akkagini. I diɣ netta, awal n Sidi Ṛebbi, c'est la même chose. Yettmal-aɣ-id anda ara nsers iqejren-nneɣ. D'ailleurs, même Nnbi Dawed yeqqar-as a Sidi Ṛebbi, yeqqar-as awal-ik am lmeṣbaḥ gar iḍarren-iw. C'est-à-dire, lmeṣbaḥ, ad teṭṭfeḍ hagi lmeṣbaḥ, ad tleḥḥuḍ, anda i k-yehwa ad terreḍ, parce que tettwaliḍ yis. Daɣ netta, nekkni ma neṭṭef awal n Sidi Ṛebbi ad t-neqqar, nettwali anda ara nsers iqejren-nneɣ. Yella wanda yettumetel wawal n Sidi Ṛebbi ɣer lmeṣbaḥ, yella wanda yettumetel daɣen ɣer tefḍist. Tafḍist, nwala d akken afḍis ameqqran. Afḍis, voilà. Nwala d akken yeṣleḥ i waṭas n lecɣal akkagi, lecɣal inefɛen dɣa i lebni, ama i lebni, ama i waṭas n lecɣal. Donc, aṭas n leḥwayeǧ daɣenni i ɣer yettumetel wawal n Sidi Ṛebbi, ya Ṛezqi. Ma tesɛiḍ akka kra n tekti? Mačči d yiwet tekti, xaṭer di Zzabur, lukan ad nmuqel di Zzabur n Dawed, deg yixef wis 119, d win akk i d ixef ameqqran irkelli di Zzabur, akk ayen i d-iḥka akk Dawed. Di la Bible, di la Bible. Ih, di la Bible, di Zzabur, meḥsub akkaki, deg wawal akken Sidi Ṛebbi, ad tafeḍ mačči d yiwet, mačči d yiwen n lḥaǧa akkaki i ɣur imettel Sidi Dawed ar awal n Sidi Ṛebbi. Aṭas n leḥwayeǧ. Kan ki d-yenna akka, d llamba iceɛlen, ad d-iniɣ d tafat n umdan. Aderɣal, axaṭer ma yella ur yesɛi ara allen, ma ur yesɛi ara allen, ur yezmir ara ad iwali. Awal n Sidi Ṛebbi aussi d allen-nneɣ, d allen n lǧetta-nneɣ, d allen n ṛṛuḥ-nneɣ. C'est vrai. N ṛṛuḥ-nneɣ. Segmi neqqar awal n Sidi Ṛebbi, segmi nfehhem lebɣi n Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ. Segmi neqqar awal n Sidi Ṛebbi, segmi nettaẓ di tmussni, nettimɣur di tmussni, nettefham d anwa-t Sidi Ṛebbi, d acu i yebɣa ɣur-neɣ, d acu i ilaq ad t-nexdem. C'est un code quelque part. Le code, voilà. Voilà, win iruḥen ad isɛeddi le permis ad inehheṛ takeṛṛust, ma ur yeɣri ara amek i ilaq ad ixdem, ansa iɛeddi, anda ilaq ara ad iɛeddi dɣa, irkelli, ur yeẓri ara anda ileḥḥu. Donc, awal n Sidi Ṛebbi aussi kif kif. Ma teɣriḍ, ma teẓriḍ aniwer ara telḥuḍ, teẓriḍ ansa ara tekkeḍ, teẓriḍ ansa ara teffɣeḍ, teẓriḍ acu k-iwalmen, teẓriḍ acu ilaqen ad txedmeḍ, teẓriḍ acu ilaqen ara txedmeḍ. Ma ur teqqareḍ ara, leḥlil daɣen llan wiyaḍ ur ssinen ara ad ɣren, ur nesɛi akka taswiɛt ur sen-tefka ara ad ɣren et tout, mais yella ttawil nniḍen, yella toujours, xaṭer nekk i k-d-sfehmeɣ asmi umneɣ akka s Lmasiḥ di tazwara irkelli, ttiliɣ akka deg uxxam-nneɣ, ur ɛad zwiǧeɣ imir-nni, surtout zgiɣ deg uxxam-nneɣ. Ma ruḥeɣ akka s axxam-nneɣ, yemma ur teɣri ara, ad ddmeɣ taktabt-agi iqedsen, qqareɣ-asen-d acḥal i d-tɣelli ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, acḥal i d-tɣelli leɛnaya n Sidi Ṛebbi, akkenni, axaṭer ad sen-d-qqareɣ awal n Sidi Ṛebbi. Axxam-nneɣ yeččaččar d awal n Sidi Ṛebbi. Amin. Ferḥen. Nwala, heggi-d tagiṭart-ik s lemɣawla. Nwala d akken aṭas n wid ur neɣri ara, lameɛna yella-yasen ttawil daɣenni, llant tkasiḍin, llan daɣenni isaruyen, les films, akkagi, donc yettwaxdem ttawil i wayagi. Llan daɣenni nwala imdanen akkagi ur ɣrin ara, lameɛna Sidi Ṛebbi yesɣar-iten yal ass, ama s tirga, ama s les visions, ama s kra n leḥwayeǧ nniḍen, d wagi i d Ṛebbi ameqqran. Arezqi. Yid-k, yid-k, ul-iw acḥal i yefṛeḥ, Ɛisa, Ɛisa, agellid igelliden, yid-k, yid-k, ul-iw acḥal i yefṛeḥ, Ɛisa, Ɛisa, ya agellid igelliden, ul-iw igelken d keččini i t-idawan, tarwiḥt-iw yumsen d keččini i tt-issarden, ul-iw igelken d keččini i t-idawan, tarwiḥt-iw yumsen d keččini i tt-issarden, s lmut-ik ass-agi yid-k nedder, s leɛnaya-k a bab n tezmert meqqren, s lmut-ik ass-agi yid-k nedder, s leɛnaya-k a bab n tezmert meqqren, yid-k, yid-k, ul-iw acḥal i yefṛeḥ, Ɛisa, Ɛisa, ya agellid igelliden, yid-k, yid-k, ul-iw acḥal i yefṛeḥ, Ɛisa, Ɛisa, ya agellid igelliden. Terriḍ-i nekk d mmi-k, nekk d mmi-k, kečč d baba. Tecɛel tafat-ik, ad k-ḥemdeɣ wa ad k-cekkreɣ. Terriḍ-i nekk d mmi-k, nekk d mmi-k, kečč d baba. Tecɛel tafat-ik, ad k-ḥemdeɣ wa ad k-cekkreɣ. S lmut-ik ass-agi yid-k nedder, s leɛnaya-k a bab n tezmert yeqwan, s lmut-ik acḥal nedder, s leɛnaya-k a bab n tezmert meqqren, yid-k, yid-k, ul-iw acḥal i yefṛeḥ, Ɛisa, Ɛisa, ya agellid igelliden, yid-k, yid-k, ul-iw acḥal i yefṛeḥ, Ɛisa, Ɛisa, ya agellid igelliden. Fell-i temmuteḍ teḥyiḍ-d s wis tlata, ya acḥal i tɛetbeḍ tazmert n cciṭan tekfa. Fell-i temmuteḍ teḥyiḍ-d s wis tlata, ya acḥal i tɛetbeḍ tazmert n cciṭan tekfa. S lmut-ik ass-agi yid-k nedder, s leɛnaya-k a bab n tezmert yeqwan, s lmut-ik ass-agi yid-k nedder, s leɛnaya-k a bab n tezmert meqqren, yid-k, yid-k, ul-iw acḥal i yefṛeḥ, Ɛisa, Ɛisa, ya agellid igelliden, yid-k, yid-k, ul-iw acḥal i yefṛeḥ, Ɛisa, Ɛisa, agellid igelliden. Ilaq ad d-aɣeɣ disk-inek. Disk-inek, taɣect n Dda Lɛerbi akked warraw-is, ad ten-ibarek Ṛebbi. Ala, s nefk ǧǧan-aneɣ d agerruj udmani. Sslam d ameqqran i Dda Lɛerbi n Bujimaɛ. Non, n Wagnun, n Bujimaɛ dɣa, Tqubaɛin, tiens. Iqreb gar Wagnun akked Tiqubaɛin. Akka ihi, ay imeddukal, timeddukal, neǧǧa-ken di lehna d lxir. Ad wen-d-nini ar tikkelt nniḍen, bqaw ɛla xir.